lungsim takpi tawh ka lungtang ngiat uh tawh Topa nangma min phat thei dingin Topa Kha Siangtho aw, nangman kong phatnate uh nangman nong san ding le nangma minthanna nong suahsak dingin le hih Sabbath School hunpi le AY hun dongah Topa nangmah i lamkaihna nong omsak ngiat nang kote hong it ka Topa Jesu min suangin nangma min phatna sung le ka hun ka nuntak hun le vaite kong kiapuh hi kote Pa aw. Ok, guai, ei tung masa teng Pasian min phatna na kipan ziahziah ni maw. Hong tung nai lote zong hong tungtung ta in ah, a kigelh hiam ka min, vantungah ka min a kigelh hiam ci-in ahi la sa ni, Topa min phat khawm ding hi hang. a tun theih nadingin ah ka min kigelh mah hi a ci ngam ding Topa in i takam pai khempeuh thupha pia ta hen. I nei guai, hong ding to ngeingai phot dih vo. Hong ding un la tuni in ah i Topa hoihna khat vei pulak khawm dih ni. Hong ding ngeingai sim lo le guai. I Topa hoihna khat vei pulak khawm dih ni, thangah nai kilo mahmah hang in ah. Na gete kiang a mate. Happy Sabbath cin la guai na kilo set kik dih vo hi pen. I Topa in hong pia. Kal khat sungah i lawplawp, i thangah mahmah, i ngahngah. Happy Sabbath ci ding ci a i gelgel te tuni in ah i Topa in ah hong tangtunpih manin ah tua pen khat le khat tungah mate thupha kipia in ah Happy Sabbath daihna tua salom kipia ngeingai dih ni. A zongah mawhphelna, nopna, vangliatna ci in ah i Topa min phat khawm ziahziah lai ni maw guai. I lungsimte i Topa tawh kinaisak dih ni. A lamalte ngaihsun kawmin, i Topa itnate ngaihsun kawmin mate. Lungsim takpi tawh i Topa phat khawm ziahziah lai ni maw. Hih tangah a si Jesu mate, Topa min phat khawm ziahziah lai ding hi hang. A zomah Khazih hong pai kik tak ciangin ci-in ah i Topa min phat khawm lai ni guai. ZBC 163, Khazih hong pai kik ciangin. Aw Topa, cikciang hong pai kik ding hiam mate. Hih leitung guai ip lauhuai nawn het lo hi. I Topa hong pai ding bek ngak lauhuai hi. Tua ahih manin ah Topa, cikciang hong pai ding na hi hiam mate. Nong pai kik ding kong ngak uh hi ci-in i Topa min phat khawm ziahziah ding hi hang. Biakpiakna thu kik ni le guai. Tawldam takin ah manpha Sabbath cin mate Topa min phat khawm lai ni. Ka khutte beng nei guai, Topa min phat khawm ni tuk sa in ah. Tua nei Topa phat khawm ni hiam ah. Sabbath, si tu manpha, tu si na hun siangtho. Lungdam ning tawh pai uh Topa, na thute sin ding hi. Hong pai uh Sabbath sa, thu manpha, sinna sa, lungdam ning tawh pai uh Topa, na thute sin ding hi. Lai Siangtho sin in ngaihsun leng, nuntakna lam hong hi. Thuman thutak Jesu thute, sinna hun manpha hi. Hong pai un, Sabbath sa, thu manpha, sinna sa, lungdam ning tawh pai uh Topa, na thute sin ding hi. Itna aw tawh Jesu hong sang, amah kiangah pai ni. Jesu lungsim bang neihna in, sinna hun manpha hi. Hong pai un, Sabbath sa, thu manpha, sinna sa, lungdam ning tawh pai uh Topa, na thute sin ding hi. Biakpiakna Kha Siangtho sa khawm ding hi a. Vekpi in ah Happy Sabbath. Kalkhat sung tawntung sepna bawlna teng gualzawhpih biak Pasian tawh lungdam ko masa hang. Hun paizia ding zasak ning. Den ciangin ah Mission News gensak dingin ah tangkei lianpi ding a, Pasian min phatna Sia Joshua te nupa, tua kalin ah sumpi donna kinei ding hi. Tua khit ciangin ah lesson hi ding a, lesson makaihsak dingin ah Sia Thum Mung cih dan teng hi ding hi. Tu-in ah Mission News tangkei lianpi a sam in hi. Hello, hello. Okay. Ina Mission News kong gen ma deuh ina mare. In Mission News pen tuni a i Mission News zak ding pen Brazil gam Amazon khuagei khat a mare. Tuipi tungah gunkuang om in tua tuipi tung gunkuang tungah kikhawm maw. Mangpau ai le floating church cina. Tui tungah kilam pawlpi maw. Tui phum hi lo ina tui tungah lam pawlpi. Tua tengah thupiang hi ina na ngaihsun kha ngei uh ta maw. Tua pawlpi sunga member te pawlkhat pen thu um lo pan ang piangthak ci dan tomtom maw. Tua hin tua ciang Pasian hoihna a mu thak pawlkhat om. Hin amaute a dinga pen tuni taka tuni a ei teng zong pen a Mission News hi pai maw. tu kal sungah Topa in hong kepnate, tu kal sungah Topa in ah a itna a thakah hong muhsaknate pen amau a dingah mission news na hi ding e maw. A taktak i tangthu om hi leh, hi in ah midangte hoihna, midangte in Pasian a muhna i gen tak ciangin ah hih Pasian hoihna, hih Pasian nasepnate pen ei tungah zong piang thei hi cih tua i phawk ding maw. Hi in ah a thulu pen mawhmaina le samzangte ci maw. Hi in hih tengah tangthu in ah mi li i tangthu kigen in ah a masa pen in ah Jair maw. Jair pen hih gun tuipi gei-ah lamsiau ah hong pai leh tembaw a kilam thak khat mu in tua a va pai leh tutphah pen 168 khawng na om in ah dim phial e maw. Ahi zong, aw, hih pen thugenna hi in ci cin, amah zong tutphah awng zong in ah, tua leh aman zong tua tutphah tu in ah thugen ngai, Sabbath ni kikhop thugen ngai in ah, tua leh tua ni pen siapa in ah mawhmaina tawh kisai thu hong gen tak ciang a, aman lunglut lua. Bang hang hiam cih leh hih Jair pen a neu lai-a guih theih kham theih zang in ah a lawmte tawh kitawng in thatlum kha e maw. Hi in aman tua tawh kisai a pen a lungsim sungah suakta ngei lo. Mi that ngei tak ciang a, hih kuaman bangmah a theih loh hang a pen amah le amah a lungsim sungah ka mawhna bel mai zo kei inteh ci den e maw. Hi in tua hi tak ciang a suakta ngei lo. Hi in mawhmaina taktak pen aman lunggulh in ah, tua ciang a tua ni pen siapa in mawhmaina tawh kisai a gen tak ciangin ah, kikhopkhop ding pen hong lunggulh mahmah maw. Tua in ah siapa tawh hong kiho in ah, Pasian in ah pen mawhna maisak zawh loh nei lo hi cih hong theih tak ciangin ah, amah zong a nuntaknate a thak in ah Pasian tung ki-ap kik in ah, nidang a a ngah ngei nai loh mah de suahtakna, lungnopnate pen hong ngah in ah, amah pen a nuntakna Jesu sungah hong ap in ah, tui hong kiphum in ah, tu in ah amah pen tua Amazon khua a pawlpi ah thuzui mi khat hong suak in ah maw, Pasian sungah nasep pen nuamsa mahmah hi. Hi in ah a kizom in ah Maria ci hi in ah, hih Maria leuleu ciang a pen kikhawm nuam lo. Kikhawm nuam lo in ah, ahi zong a pen a pasal pen khatvei hong kikhawm. Tua hong kikhawm masiah pen a pasal pen zukhamsa hong ciah zel maw. Hi in tua leh khatvei a pasal kikhopna pan hong ciah tak ciang a nuntakna hong kikhel in ah, aman zong lamdang sa e. Ha? Tuni ka pasal zukhamsa hong ciah lo ci in ah, tua leh aman zong a kidot leh tua floating church ah pen na kikhawm ahih tak ciang aman zong a pasal kikhopna va zui in ah, tua a nih uh in ah, Pasian thugente va ngai maw. Va ngai in ah, tua leh a pasal pen tuiphum ding hong khensat. A kikhop zawh sawt tai ciang ah tui kiphum ding khensat tak ciang ah tuiphum ding teng pen pastor pa in ah Bible study pia maw. Bible study pia in ah, a pasal zong Bible study kipia tak ciang amah zong a gei a tu, tui kiphum sawm nai lo, a gei a tu in ah Pasian thugen ngai, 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 ngai. Tua khit zawh ciangin ah, tui kiphum ding teng Bible study man khit zawh tak ciangin ah pawlpi mite nungzui hoih suahna tintan ci in ah tua Pastor Casey in ah khatvei thu hilh lai maw, nungzui suahna thu. Tua zong ngai toto in ah, a nupa uh in ah, a pasal bek hi nawn lo in ah, a nupa uh in ah tui hong kiphum in ah, innkuan hoih, innkuan nuam hong suak in ah, tua khit zawh ciangin ah Maria in ah nidang ah a theih ngei nai lo mah de thuman thutakte hong muh beh in ah, Lai Siangtho thuman thutakte hong sang thei in ah, amah zong tua Amazon khua ah teng pah in ah SDA thuzui mi hong suak ta hi maw. Hi in hih tengah Geisian a ci maw, Gracian ahi lo, Geisian. Amah pen kum 38 cing khin in ah, khatvei kikhop man khit zawh tak ciangin ah Pastor Casey kiangah va pai in ah, ka neu lai in ah biakinn pai ngei ing maw, nuamsa ing. Ahi hangin ah ka nungak khit ka picin toh tak ciangin ah biakinn pai pen a khiatna om sa keng, pai in ah bangmah la hi lo, i theih beh la om lo, kikhawm nuam nawn keng ci in ah pastor pa kiangah hong gen maw. In ei teng lakah zong biakinn tung ngei in ah nuamsa nawn lo, tung ngei lo khong na om khak leh hih tangthu na ngai vo maw. Tu in ah, khatvei tua Geisian pen hong kikhawm kik maw. In ah tua leh pastor pa in ah thu ngetsak in ah Lai Siangthote a gen tak ciangin a nuntakna khatvei biakinn a tun nop lohna a hang pen biakinn a te hang na hi zaw lo in ah ama hang na hi zaw maw. Biakinn a nuamsak loh nuam a sak loh cihte pen midangte hang, a nungah a paupaute hang khawng na hi masa lo inah, amah le Pasian biakinn ah na kizom kha lo ei tak ciangah aman nuam na sa lo zaw inah, tun a thak inah aman Pasian tawh kizopna hong neih tak ciang inah biakinn pai pen nuam hong sa mahmah inah pawlpi mi mi citak mahmah khat hong suak hi ci maw. Hi inah i thulu ah mawhmaina le samzangte ci inah, dena mawhmaina pen dena a neu lai-a mi that kha inah mawhmaina a ngah ngei lo pa mah le mawhmaina a ngahna hi inah, hih tengah a nung penpen ah Paulu hi in cin ah, a heng a i pau a sim leng bel Paulo khawng hi in cin maw. Paulu i nuntakna hi inah, Paulu pen Khristian bel Khristian mah maw. Ahi zongin pen nuntakna haksatna tawh kizui a, na sem, biakna thu zong buai man nawn lo, Lai Siangtho zong sim man nawn lo ahih tak ciangin nuntakna haksat teng tawh khat veivei ciang sa kaung, ei kaung cih dan khawng dawn thei zel a maw. Hin kum 60 hong val khin ta. Hin kikhop pen a khiatna om kei vaw ci thanem tek uh suak ve maw, hih Brazil Amazona te pen. Tua hi inah hong kikhawm nuam nawn lo. Amah a kikhawm nuam lo bek tham lo a pen a zi zong kikhop ding phal lo. Ei, papite tua dan khawng nuam un a. Ei, tukal kikhop kul kei e. Kei zong kikhawm kei ning, nang zong kikhawm kei uh, a ci khawng nuam uh le maw. Inah a zi zong kikhop phal nawn lo, ahi zongin a zi inah pen pasal theih loh kal a Sabbath ni pen va kikhawm zel, va pai zel hi. Tua inah pastor pa inah khatvei tua a zi kiangah, na pasal hong kikhawm ngei nawn lo ding hinteh maw, a cih ciangin, tua a zi inah pastor pa kiangah, ka pasal pen ka kikhop zong heh hi, amah zong kikhop sawm lo hi, a cih tak ciangin biakinn pen mudah hi ci a gen tak ciangin Pastor Casey zong a lungnuam lo inah a naseppih teng tawh va pai inah Sabbath ni kikhop man tak ciangin Pastor Casey kiangah va pai inah Pastor Casey inah a tun ciangin hih ten pawl hong zol ding hi, amau biakna hong kai ding hi ci lamen e, mudah pah. Ahi zongin pen Pastor Casey ten tua dan a na biakna thu peuhmah, Pasian thu peuhmah genpih het lo inah a nuntak zia, a nasep khawng, a lungkhamna khawng dong inah kihopih mawkmawk e, Pa Cin dam maw, nang tukal bang sem khawng na ci ve maw. Hi inah tua ciangin amau zong tua Paulu pen vak khiatpih in sammet kisam ahih tak ciangin a sam pen buah theuthau ta. Ahih tak ciangin tua Pastor Casey ten ah khuasungah vakpih inah a sam teng metsak inah mate, puanthak khawng leisak ahih tak ciangin pen Paulu inah hih mite peuhmah pen kuate hi ding hiam ci inah hong lunghimawh inah pastor pa hong dong hi maw. Tua ciangin pastor pa inah khatvei hong kikhawm in ci inah hong kikhopna a sam maw. Tua ciangin Paulu zong khatvei hong kikhawm inah hihte thugen pen itna nei ngiat, mite a huh nuam ngiat, amau le amau i phattuam nading sangin pen midangte phattuam nading a en zawte hi ci inah hong ciamteh inah Paulu pen hong piangthak maw, tua tungtawn ah hin tui kiphum ding inah a min hong ap inah ama zong a sawt lo inah tui hong kiphum inah tu inah a innkuan un ah innkuan nuam suak inah pawlpi mi, mi citak khat hong suak hi maw. Hih Amazon gundunga khuano tuamtuam hi dan a mate, biakinn a nei lian lo mi pawlkhat om inah tu quarter i Sabbath sumpite inah tua dan inah huh ding hi maw. Hi inah i thungetnate zong panpih ding hi dan tangthu i gen tak ciangin i theih ngei loh mite i tangthu hi hang inah ei Seven Day te pen i hamphatna ah hi dan mission news khawng tawh, i Sabbath school lesson te khawng tawh i zong inah kizom inah amaute a ding inah thu ngetsak thei. Tuni mate, i sum, tu quarter i sumpi pawlkhat zong hih gammial nasepna a sem pawlpite ah huhna kihel ding ahih man inah nong na kihelna hang un ah lungdam mahmah maw, thungetna zong kiphawk thei hi cih tuni a Sabbath school mission news zak ding pen tua teng hi inteh, lungdam. Mission News gensak Tangkei Lianpi tungah lungdam. Tua Sabbath i Lai Siangtho ding simna hong nei ning. Hebrew a lian 11 a neu 31. Numei kizuak Rahab in upna hangin a kithukan simte a tunsak manin thumang lote tawh a kithat khawm kei hi. Biak Pasian thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah sumpi donna lam i pai ding a, sum donsak dingin ah Paupu le Gelgel in donsak henla, sumpi apna Tangkei Lianpi in neihsak henla, sumpi don kal in ah langsaksak dingin ah Sia Joshua te nupa, amau teng kizom in ah sam ni. Test. Happy Sabbath. Tuni, tu Sabbath kong lasak ding pen Mangla le Malay la kigawm hi na. A khiatna pen Pasian pen ka thahatna hi na, bangmah in a itna pan hong khen zo lo ding hi ci hi. Kei hong san ung ei leh. Engkaulah kekuatanku, tempat perlindunganku saat badai menerpa. Aku tak akan goyah, aku tak akan goyah, sebab Kau sertaku. Sejauh langit dari bumi, begitu besarnya kasih-Mu. Penuhi hati kami yang rindu menyembah-Mu, Yesus. Sejauh langit dari bumi, begitu besarnya kasih-Mu. Kaulah Tuhan kekuatanku, sukacitaku. You are the strength of my life. You are the shelter, my joy. When the storm comes in our lives, nothing can separate us. Nothing can separate us, 'cause You are my God. As Topa Pasian aw, lungdam ung ei. Tuni na Sabbath ni siangtho nite kote ka lungsim le ka pumpite bek uh hi lo in ah ka neihsa sum tawmkhatte tawh na mai hong zuan ung. Topa aw, hih sumpite in a kizat a kizekna ahi zongin ah nangman hong zekpih ngiat ta inla, nangman gamdang om sanggamte, amaute i nasepna nangma thu le late a kizerh semsemna, kha lamah thanem mite thahat semsemna le nangma sungah nuam a sa lo mite nuam a sakna, nangma sungah lungnopna a ngah lo mite lungnopna a ngah ngiatna sumpite hong suaksak ngiat ta inla, a kem a bawt a kemte zong nangman hong keppih ngiat ta in cin, ka sumpi khempeuh le ka hun neih la khempeuh na khut kong muan a, Jesu kong ap hi Topa Pasian aw. Amen. Sumpi hong donsak le ngapsakte a kipan langsaksakte tawh lungdam hang. Tu-in ah lesson lam i pai ding a, naupangte le ngeina hi ding hi. Happy Sabbath. Hello, happy Sabbath, guai. Happy Sabbath. Ai le, inn tunga ten zong biakpiakna nei ciah i kongte khak leng tawm a gin a dai tuam tam mate. In, a vot zong pusuak lo tuam di. Inn tunga te gamlum ahih man ei gamlum level i biakpiakna pen, i thusinna pen a muibut ding zah muibun lo di ahih manin ah, kal khat sung i nasepna i lungsim i vai teng mate. Inn pualamah nawlkhin phot in ah Topa min tawh hun tomno zangkhawm dingin ah kizawn nuam hang ei. Ai le, i hunte a val zang nuam lo ahih manin ah hun apna ki-apna hong neihsak dingin ah Pacin zahtakna tawh cial pak ni maw. I vekpi in lungsim ki-apna neihna tawh khit ciang Topa kammalte kikum khawm ni. Nei ni. Vantung le leitungte bawlin, niguk sung tawntung na semin, ni sagih ni, ni Sabbath nite thupha pia siangtho takin kong biak uh Topa, tuni in ah nangmah in na tate hong kaikhawm in ah Topa, nangma Sabbath ni siangthote zang thei ding bek tham loin, tuni in Topa Pasian, nangmah in ko na tate tungah nong hilh nop, nong theihsak nop ahi lesson-te sin thei ding ka hih manun lungdam hong ko ung. Hih lesson tungtawn in Topa na tate tungah kote a ding a kisam nong sak le nong deihsak thute ka tel theih nadingun na Kha Siangtho in hong makaih a nong ompih ding ka Topa Jesu min suang na khut siangtho ah ki-apin thu kong ngen Pa Pasian aw. Amen. Lungdam ei le, ngaih luai tawmcik khiapsak kik vo. Ok, lungdam hang ei guai. Tu quarter i lesson pen Joshua Lai Siangtho bu hi in ah a manpha mahmah, tapidaw nuntakna ah, khalam khualzinna ah khapsa gam hong tun ding thu manpha hi cih. Tua ahih manin ah i lesson bute, mate, nisim in ah zingin nitakin ah i lem ciatciat ding Jesu min tawh kizawn phapha hang ei. Tanglai in ah Israel-te Joshua in ah khapsa gam a tunpihna thu hi a, eite zong khapsa gam nuam i luah nading thu hi cih maw. In nungkal in ah lawhcin nading lampite, bangci leng lawhcing ding cih lampite i sin a, a tomin gen lehang, Topa thu mang leng lawhcing ding maw. Kammal khat a gen ziau leng Topa thu i man a le lawhcing ding cih thu hi. Tukal leuleu ciangin ah hehpihna in hong phawng, hong phawng, phawng ci ni mate, bangci sim hia le no? Hehpihna in bangci sim hia le? Hong phawng maw, hong phawng? Hong phawng ci ni mate. No na sin ngeu tam, kei bang ka neu lai gam sung lam pai mun peuhmah in ah gan zong a zo lak khawng pai leng, ei kia i pai laitakah i gei pan volah thusa hong len lian bel, i lu bel cia phazai kei hi ven. Mate, tua dan a hehpihna in hong phawng hi. Hehpihna in a phawnna thu sin ding. Tua leh tuni tukal lesson bup ah Pasian hehpihna in nang hong phawng mah hiam, kei hong phawng mah hiam? Tua pen tanglai a hehpihna in a phawnna thute tungtawn in ah kikum ding hi hang maw? Hehpihna in hong phawng kha ngei hiam? Topa, ka ngah dia kilawm lo thupha hong pia mah ve ci-a i cih hun om hiam maw? Hehpihna in phawng. En, Mangpau a i leh pen surprise ci-in maw? Surprise i zatzat pen tua hi. Lamet lo takah hehpihna in phawng vat kei cih thu hi. Hai le, i kam ngah i ci khawm dia. Lesson bel nei tek ci leng maw? Hehpihna tawh media ten zong Joshua laibu sung a baisan na koihsak unla, Hebru 11 neu 31 i sim khawm dia le. Numei kizuak ci khawm dia le, khat, nih, thum. Numei kizuak Rahab in a upna hangin thukan cimte a tunsakna in thumang lote tawh a kithat khawm kei hi. Khatvei ci pha dih ni, guai, kei hong ngah dektak kei. Khat, nih, thum. Numei kizuak Rahab in a upna hangin thukan simte a tunsak manin thumang lote tawh a kithat khawm kei hi. Hebru lian 11, a neu 31. Hehpihna in phawng, nang hong phawng om hiam? Tua lungngai kawm na kisim, lesson kikum ni in a tawpna ciang maw? Topa hehpihna in hong phawng khakna i nei a le kihawm ni ei. Hai le. Den ciangin ah i kikup dan a nuam dingin ah, tukal lesson simsam ing a ci teng nong lam uh dia, i lesson a simsam teng. Pakhat, panih, pathum, pali, panga, paguk, pasagih khawng om ei. Ni sagih tangte cia pasagih lian om ei. A nu tawh kigawm hi ei maw? Pasagih ka ci hang. Hai le. Lesson lungngai khawm ding i le guai. Sinnate Sunday, Monday te kikum ma-in i phawk masak ding a, lesson siapite in bang gen hiam cih leh, hih leitunga i phawk ahi zong, i phawk lo ahi zong, Lai Siangtho ahi zong, Lai Siangtho pua ahi zongin ah, thupiang khempeuh in ah hotkhiatna thu vive pulak hi ci mawk ahi ve. En bel thei se lo ahi hang, tua khempeuh in hotkhiatna thu pulak hi. Hih takah biakinn ah i tut bek zong hotkhiatna pulak, i tut loh zong hotkhiatna pulak veve. Maw? Lesson sim se lo a, Lai Siangtho sim se lo a, i nik i puan teng i kivel saksak tengin zong hotkhiatna thu pulak hi. Ahi ve, a masa i phawk ding maw? Leitung ah thupiang khempeuh in hotkhiatna thu pulak hi. Tua khit ciangin ah a nihna bang om hiam cih leh i phawk dingin ah, Israel-te in ah ci, Egypt pan a diakin Kanaan gam uh zuat uh ciangin ah, thuman pen thei mahmah napi un ah, a man lo teel kik zelzel uh hi, ci ahi ve. Thuman pen thei mahmah, thei mahmah, tamveipi vangliatna, Topa vangliatna mu hi mah leh, a man lo pen mah zui kikkik, zui kikkik kha hi. Eite zong tua dan mah hi lo i hi hiam cih maw? Eite zong a man thei napi hang, lesson sim hoih mah ve aw, ci napi in a hoih mah ve aw tawh manin ah mate. Kikhop ding hoih mah ve aw, a hoih mah ve aw tawh manin a hoih lo pen zui kikkik kha hi lo hiam eite in? Tua ahih manin ah hehpihna in hong phawng hiam? Hehpihna in i phawn ding deihna maw? In, tua ciangin a thumna, i zang a hiam, i phawk kha hiam ah, Israel-te khapsa gam hong zuatna vuah gamgi nih vei tung hi ci mawk i lesson in. Kei bang khat vei bek ka sak leh gamgi nih vei tung hi. Hun pha nih vei kipia hi. Mangpau le pen second chance ngah uh hi. Second chance ngah uh hi. A thumna maw? A man thei napi, a man lo zuizui hi mah leh second chance kipia veve hi. A tawpna bang hiam cih leh i phawk masak dingin ah, mi khempeuh in ah Pasian hehpihna le lainatna i kisapna tukal sungah sin dih hi hang. Tua thupiang bang om hiam cih leh Pasian in ah Israel-te le Kanaan mite tungah a lainatna, mate, tua tungtawn in ah mi khempeuh in Pasian i hehpihna le lainatna, Mangpau ah hi leh pen grace and mercy ci-in maw, hehpihna le lainatna ci pong hang in ah a man zaw theih leng hawm sawn un la. Tua pen mi khempeuh in kisam hi hang cih tukal lesson i a deihna bulpi hi. Hai le sinnate kikum ni le, Sunday ni sinna ah ei pau in bang a le a thulu ngaihsak lel dih ni. A nihveina hunpha ngah, nihvei hunpha ngah, Manglai ah second chance maw, second chance. Kuan maw, te pah ziau nei le. Kuan nihvei hunpha ngah hiam? Gen pah ni le. A phi tomsak ding maw, i sausak a le i hun kicing lo ding. Kuan nihvei hunpha ngah? Israel mite in koi tengah? Jordan gun ah, a dang e. Koi tengah nihvei hunpha ngah? A kisap a le i min zong kilo ni mate guai. Biakinn a min kilawh bel poi luat nam khol kei maw. Facebook khawng a kisai lo tawh, kisai tawh, i min khawng kitek tantan khawng sang mate. Manpha zaw dih lam hi nang ei. A thupiang hih ci gen ni maw. A thupiang hih ci gen le hang. Nihvei hunpha ngah, den a i genna, Israel-te gamgi a, khapsa gamgi a nihvei tung hi ci. Koici dan a nihvei hunpha ngah ci thei hiam cih leh, a masa in ah Gamlak Vakna 13 sungah hi ngel in cin ah. Gamlak Vakna 13 a neu 1 pan sim le hangin, Mosi in ah khapsa gam en dingin ah thukante sawl, 12 ai na. Minam khat pan lutang khat a, thukan 12te sawl in ah va pai uh ci ni ei. Va pai uh in ah sawmte hong pulak pawlkhat, nihte pulak a dang khat ai na. Tua tawh hi in ah gamgi a tungta thukante sawl khatvei. Tua khit teh Joshua hun ahi leuleu, Joshua lian 2na ah Mosi si khinta, nungkal a sin hang mate. Mosi si khinta i teh nang hat mahmah in la hang mahmah in i kam ngai ve. Joshua hun ciang ah Joshua in ah thukan bangzah sawl? Ha? Thukan bangzah sawl a le Joshua in 12 maw, 10 maw, li maw, sagih maw, giat maw? Bang hang nih sawl ai tam? Lesson a bel om het kei. Um maw e? Bang hang nih sawl ai tam? Kei um maw bel a masa nihte in ah thuman gen ai cia tua hang ai tam? Ok. Phamawh kei mate, a hang i theih loh hang. Tua leh a thupi ah bang hang thukante sawl masa hiam? Nihvei tak kisawl hi ven maw? Mosi in ah lutangpi 12te sawl, Joshua in ah mi nih teel in sawl. Bang hang thukante kisawl sese hiam? A thupina a hang khat in nong hawm uh dia, lesson simple. In ah sim lote hawm ni ei. I hop kei leh a huai ham mah suak ang sung khual mah dih aw. Bang hang thukan kisam se hiam, sawl se hiam a hang? Kei lianpi nang na gen dia nang muhdan. Thukante kisawlna hang pen. A taktak a bel Pasian in ah a zawh ding ci a gensa hi in maw. Kei upmawhna bel, amau i muhna, amau i upna Pasian a thei nuam hi inteh. Tua thukante i upna maw. Bang e Pasian? Pasian in ah a taktak a hih mai a khuate, hih mai a gamte pen Pasian zawhpih ding ci pen a omsa hi ve maw. Hin Pasian zong tua mah um le deih. Ahi zong a pen hih na a kansak sim sesena pen a mite in ah Pasian bangzah muang hiam? Mare, a galte uh bangci muh hiam? Ina lauhuai lua khawng a na cih le pen amau Pasian muang pha lo cih dan maw. Tua kei muhna lesson bangci hiam zong cian lian keng nai zong ina kei muhna tua dan hi. Lungdam ei. Gen nuam i om na. Bang hang thukante sawl hiam? Bang hang thupi hiam thukante pai ding pen? Nihvei tak kisawl hi ven. Kisam mahmah kei le khatveina kicing lel de maw? Bang hang ei a le? I a A gentehna in ah Setapak vengte ci zel ni, amau rep ciam thei zel aite. Group sungah a gentehna in ah, nainai kim tengah pute mei kici ding in ah, dencia bangci nasepna pan a zuan nei khat in ah va pai masa ding in ah va en masa ding ahi ve. Aina, va en masa khit teh bang ci ding tua en pen in, om mah ei, om kei ei, hong cih ciang bang ci ding. Amau cih dandan a kalsuan hi lo hiam aite. Aina, thukan a kisawlna pen bang ci, amau i hong zaksak dan a kalsuan kul e. Hi lo hia, a tua dia thukan sawl. Tua hi kei leh bangci bingphut leng, tapidaw nuntakna bingphut a lepte hang a tawntung a lem khin lo ahi ciang maw. Thukan teng zaksak banga kalsuan kul. Tua mana thukan sawl ci ni ei. In hih tengah second chance cihna khatvei gamgi ah tung uh a, Mosi in thukan 12 sawl a, 10-te i hong pulak pen gen kei ni in ah, nihte in bang pulak a le. 10-te gen pen thei ci pak ni, nihte in bang pulak a le. Joshua le Caleb in bang pulak a le. I zo ding hi, a dang e. Gam hoih hi, ci ei a. A dang e. 10-te in bel a gam uh nak hoih mahmah hi. Ahi ve. A gam uh hoih mahmah hi, a hoih vive gen maw. A gam uh hoih mahmah a, a kulhpi uh zong hoih mahmah hi. Leuleu ve. A gam uh hoih, a kulhpi uh zong hoih. Sa in a sang a, a mite zong Anak suante hi in ah, Anak pen Goliath te dante pen Anak kici maw. Anak suante vive teng hi. A gam hoihzia pen ci in ah, lenggah bawk khat pen papi nin zawng ci ei a. Ahi ve. Gam hoih hi, a kulh zong hoih a, a mi zong gol hi. Tuaite bang ci ding. Amaute le ei pen miksi le keel dan hi hang. Ciah kik mengmeng ni, cih thu ahi ve. Nihte ne le bang ci. Joshua lian 2, a neu 24 ah a kidawk thei nam maw? Nihte in bang gen hiam cih leh, Joshua le Caleb in ah, zial tum pak ni. Zial tum pak ni. A dang gen lo, gam hoih maw hoih lo gen lo. Zial tum pak ni. Topa in ei khut suang pia khin ta a, eite hang amau bang ci, am kham khin ta uh hi. Nga gu buah bang ta uh hi. Cih thu ahi ve. In ah, Joshua sawlte leuleu in ah bang gen a le i simna. Tua pen Mosi sawlte, Joshua sawl nihte in bang gen a le. Gen khat bek gen tei lo dia. Joshua sawlte in zong bang ci, a lei hoihna la pulak lo. Maw, lei hoih ei hoih kei zang pulak lo, a gam uh gol ei neu ei muanhuai bangmah pulak lo. Bang hang hiam cih leh, tua thukan nihte pen a thukanna sangah a bukna uh a hun tam bei zaw ci. Kan man lo suak lo dia maw. Thukanna sangah bukna hun tam bei zaw, a gen ding om mel lo. A hang gen sun a pen, Topa in i khut suang pia khin hi. Zial to pak ni. Ei hang amaute lau mahmah uh hi cih thu hi ziau maw. In ah nihvei hun pha ngah cih thu, tua Sunday ni sinna tua dan hi in ci in ah. In, hih hun pha ngah cih pen Lai Siangtho in ah bangci gen hiam cih leh, Lai Siangtho kammal a i gen ciang ah hun pha ngah pen Lai Siangtho kammal tawh pulak lehang hehpihna ngah ci nai ve. Hun pha ngah pen Lai Siangtho kammal tawh hehpihna ngah. Hehpihna i cih pen bang, ngah dingah kilawm lo, i ngah khak pen hehpihna. Ngah dia kilawm lo, i ngah khak pen hehpihna. Dena gamgi a tun masak uh a bangci, 10-te in ah a thupiang teng gen in ah, nihte in ah zial to pak ni cihte bangci, mihonpi in ah tua nihte pen suang tawh den lup sawm hi lo hiam mate. Egypt ah hah om lo maw, ciah kik mengmeng ni. Puanlop zial kithawi ahi ve. Okay. Sunday ni sinna tawh kisai kuppih ding om diam guai, i kihop sawn ding. A nihveina hun pha ngah, a nihveina hehpihna ngah, hehpihna pen hun pha ngah hi a, ngah dia kilawm lo i ngah pen hehpihna hi. Israel-ten nih vei hehpihna ngah hi. Kikhop sawn a bawmna. Israel-ten hehpihna nih vei ngah. En e le bangzah ngah? En bangzah vei ngah tam? Maite. Ei dotna khat maw sia. Tua le Pasian in a ei hehpihna nih vei second chance hong pia ve maw? Tua le ei mihingte le khat le khat second chance kipiakhuai maw, kipiakhuai lo? Hihte bek ka hehpih hangin a hehpih theih bang kei. Nidang ciang tua cih nawn kei ning i cih hun maw? Second chance, third chance bangzah vei piakhuai, piakhuai lo cih. A tomin gen leng Jesu dawnna i a, 70 mun sagih vei ci khat om mate. Tua le a kicing lel diam? Mate, 70 mun sagih vei. Lai Siangtho sungah second chance a ngah Israel-te hi lo a dang i theih om na? Lesson a zong pa ngel ve, i theih om na? Peter, Jesu nial hi ven maw? Second chance ngah kei le bel nak poi di ven mate. Aina, i phawk pak ding Peter. Amau sang ei a pen Pasian hehpihna sang zaw tham hiam, hong phawng hiam cih thu ahi ve, hong phawng hiam? Tua pen nisima i lungngaih ding maw? Kei, i ban a pai ni hun sawt kha le Monday ah upmawh lohna munah a manpha thute, i upmawh lohna munah a manpha thu na om khinkhian thei hi. Mate, upmawh lo pin taksa bilbel ci dan khawng om thei ahi na. Upmawh lohna munah a manpha thute, hih thu in bang gen ahi le, khat in nong hawm sawn uh dia tomna hih san, Monday sinna lesson sim khat in. Sama sen ahi kua le nu Nema le den a, a lam pen. Monday sinna kua nong hawm ding? Tua thu hi upmawh lo a, a manpha thu a piang pen Siama Lun Bawi ci dia. A thu bek maw? A thu in a tom in ah Rahab pen en le hang numei kizuak, ama min ngiat zong mate, a min zong ngai het lo napi in ah, ama tungtawnin Israel mite in ah hotkhiatna ngah, ama upna hangin Israel mite in hotkhiatna ngah. Bek tham loin amah mah le a innkuan zong hotkhiatna ngah in, upmawh loh pipi in amah pen a min in mi kizuak ahi hang Pasian um teutau khat na hi. Ci ning ei. Lungdam ei. A dang a gen nuam no le na ngaihsut lai ken hong gen kal pak ning aw. Upmawh lohna munte ah a manpha thute om hi. A tomin gen le hang, Siama Lun Bawi in gen khin in ah, Rahab tenna khua pen a bangci khua le? Rahab tenna khua pen siatna tawh kidim khua hi a, aina, Rahab pen a bangci a le, angzuak hi a, tua khit ciang bang hi lai? Rahab pen bang hi lai? Rahab bangci lai a le? Nu Nem, Rahab bangci lai le a hih khat om lai vaw, a hihna khat. I lesson hong gen pen, nu nuamte uh, Rahab i a hih lai khat om vaw. Khuapi sia sungah teng, angzuak lai, tua khit teh zuau khem lai. Hih teng thum tawh kidim ei, a tawh i phawk pak. Khuapi sia mahmah om. Khuapi sia omte pen bel a vek a, a hoih dia ki-ummawh lo hi tai ve. Tua banah amah angzuak lai, zuau khem lai. Upmawh lohna munah a manpha thu om hi. Tua takah a manpha thu bang om a le, a manphatna pen. Tua takah a manpha bang om? Rahab nuntakna etteh thamcing khat bekbek om lo. Ei a sang om lo zaw lai. Maw? Ei bel i gilo mahmah hang thukhual bilbel thei. Gilo mahmah in hang thukhual bilbel thei. Piakkhiat khawng hat bilbel thei. Thunget khawng hat bilbel thei. Rahab pen etteh ding mal khat zong om lo hi. Himahleh ummawh lohna mun a manpha bang thu om ahi? Lai Siangtho in ah ama thu bang ciamteh a le? Dena i kam nga ama thu bang ciamteh ahi? Rahab i a upna na ciamteh kiukiau se maw. Rahab i upna ciamteh in, tua leh a thupina khat gen dih ni, khat ciat. Rahab i a thupina gen ni, dena a hoih lohna teng gen khin ta i teh, tua bel kicing ta. A thupina i leh a manphatna siamah Sen i pansak ni. Itna nei, kua it? Ai leh, a mina gen tektek tua kei leh, ei zong i veka itna nei vive i ve. It loh zong nei maw. Itna hau. Rahab i a thupina pen bang? Bang e, Lepkim? Pasian mite it. Rahab i thupina pen bang hiam cih leh, ngaihsun le hang, i theihsa i gen nop loh mah hi-in ah, amah i nuntakna kham a, a galte kem hi lo hiam mate. Ama nuntakna it lo in ah a galte kem. Bang hang tua leh a galte kem, a hang pen, a hang bang ahi? A galte it lua maw zong hi lian kei ve aw, bang a leh? Pasian thu um, Pasian kihta zahtak. Ok. A tomin gen leng Pasian vangliatna amau za ci mai ni maw. A thu a za hi zaw, amau mu lo zaw lai maw. A za. In tua mana Jesu zong bang ci? Ei, nong um a nong mu hi a hang, hong mu lo pipi a, a zakna bek tawh hong umte hampha zaw lai a cih pen Jesu in maw. Egypt pan a paikhiatna za, Santuipi kantanna za, tua kumpite zawhna za toto ahih cianga, a thupina bang hiam cih leh Pasian nungzui zaw ning ei cih maw. Tua khensatna pen Rahab i a thupina maw. Ok. Monday, Sunday, Monday behlap na om dia guai? Ken tawm hong behlap nuam ing ei leh. Dai kei hang mana. Ina, dena Sunday na, Sunday pana mate, tua taka ka lungsim a hong om pen bang hiam cih leh second chance cihna. A nih veina a khuan yi dan in a ngaihsun le, ahi hangin ah kei gelna two chance mate, chance nih ci mai ni. Ina, Israel-te pen Egypt gam pana a paina uh pen Canaan ah Topa in hong tunpih ding tua a pai uh ahi ve maw. A tawpnate tung ding. A biak Pasian in ah na lamdang tampi tawh tun paipih in ah a lamdang tampi, ahi hangah a kim a pam a bel haksatna tampi om mate. Tua hi in ah, tua khit ciangin ah, bang om hiam cih leh spy mate, tua va enkholte pen a taktak a hih dan a ngaihsun leh pen kamsangte dan e. Kamsangte in ah bang ciang Pasian tung pana thu ngah in ah mailam hun a thupiang ding teng amau na na genkhol i cih mah bangin ah, hua a mai-a thu teng mate bangci dan ahi hiam cih pen tua amau va enkhol in ah, Israel-te pen Canaan gam Pasian piaksa pen mi 12 in va en in ah, 10 in ah hi thei mahmah kei ci ta zen hi ve aw mate. Ahi na, a tawpna Pasian in ah leitung mite it mahmah in ah a um mite tawntung nuntakna pia ding a cih laitak ah ei zong pen tua teng i up hang a, i kim i pam a leitung nopsakna teng tawh i puk, i puk a let pen tua Israel-te 10-te kibang ding e maw, a khatna. Tuate a nihna bang om hiam cih leh tua mi nihte, dena siapa gen bang ci, a gam ahi zong, a khua ahi zong bangmah en man lo e, amau taden ngaite, amau a bu a na na nitum e maw. Tua khit ciangin a tawpna Rahab tawh kituak in ah, tua tak pana amau suakta in ah hong pai. Ahi hang a tuate in ah bang ci, Topa in ah eite khut sungah hong pia hi ci zawzen mate. Amau bang ci hiam cih leh tua a muhna sanga Topa i a nih gungchokna eite khut sungah hong pia ding hi ci mate. Tua tawh amaute in ah tha la. Ka gen nopna bang om hiam cih leh ei Khristian lakah a tawpna a um mite, a tawp dong a um mite in ah hotkhiatna, tawntung nuntakna ngah ding hi cih pen nang le kei a dingin ah i kim i pam haksatna sangin ah khatvei mate tua i kalsuanpih ding khat om a. Tua khit ciangin ah tua na kalsuanna, na nisim nuntakna panin ah hong en giugiau khat om hi maw. Rahab pen amah kizuak hi in ah zuau khem hi in ah, ahi hang a aman Israel-te i tangthu teng thei ahih manin ah hihte biak nungta ei ci-a aman a nuntakna kham a, a tua teng a kipiakna pen in ah amah le a innkuanpihte in ah hotkhiatna ngah. Tuni in ah nang le kei i nuntakna, i kalsuanna, i upna, i kipiakkhiatna, Adventist i mah bangah i hihna tungtawn ah i gamtatna teng hong en giugiau a, nang tungtawn in ah kei biakinn hong tung hi a ci mate, tua om ngelngel ding hi ci maw, tua gel hong behlap nuam i ngei, lungdam. Lungdam, behlap nuam i om na. Hehpihna tawh media ten a Joshua lian 2 a neu 12 pan 16na baihsa na na koihsak un la. In hiah ummawh lohna munah a manpha thute amah Rahab nuntakna etteh ding bangmah om lo hi mah leh a nuntakna kham in ah thukan simte na sel manin ah Israel ten gualzawhna ngah hi. Tua thukante tungkik nawn kei leh gentehna man na sel kei leh mate thukawng kihek thei ding ahi ve. Tua ahih manin ah tuni in ah Rahab bangin ah ei hangin ah mate Israel ten gualzawhna ngah dingin Topa in ei hong deih hi mate. Ginat lohna hau mah ni hangin ah Pasian nungzuih ding mah teel zaw ni cih maw? Luangkham zek mah kul ding hi. Ok, Tuesday ni-ah cihtakna thumaanna. In Tuesday ni cihtakna thumaanna ci-in ah ei pau a kiguang in a hang amah i hih pen a ki-ukna galkap vai dan hi-in ah kiciamna dan ahi ve. Maw, kiciamna. A tomin gen leng Rahab le thukan nihte kiciamna. A kikhen ma uh a maw, tua dan ahi ve. Nong tua ci a leh nong tua ci kei la tua ci ding mate. Kumpi nih kiho dan galkapte tisa phauh peuhpeuh tua ci ding ci-in ah kiciamna dan hi-in ah. I telna ding ah ahi a Lai Siangtho i simkhawm dia. 16 ciang hong sim leng kitel mahmah in ci a, i gen pek kul nawn kei ci a, khat nih thum tua ahih ciangin. Tua ahih ciangin. 13. Ka sanggamte, ka sanggampate le amahte tawh a kikhopte khempeuh hong hawm unla, na panin note hong hawmsak. 14. Ok, mite in. 15. Tua ciangin amah in tua lei panin hau khat tawh amaute paisan hi. Bang hang hiam cih leh, amah in lamah 16. Amah in amaute kiangah, mual tungah pai un, hong pelhte tawh suak hi. Hong pelhte hong tan tua khit ciangin na pai ding uh a, pai ding uh hi. Ok, lungdam hang ei. Tua teng hi-in ah deudau kei. Mate kiciamna thukante le Rahab kiciamna a tomin gen leng Rahab pen kulh kongpi gei-ah a inn om lian ci mate. A lem bilbelna kulh kongpi gei, kulh gei-ah ci ni ei. Khuapi kulh gei-ah a inn om in, aman a thukan simte khau tawh khaisuk hi. Ei, no hong nungdelhte hong kilehkik mateng bu phot un ci-in ah ni thum bang bu hi. Den a i gen in ah thukan nihte pen a kanna sang a bukna hun sau zaw ci ven maw. Hih tengah bang kiciam uh hiam cih leh Rahab in kei le ka innkuante mate nong suksiat lohna ding kiciam un. Thukante in bang ci, ko thu hausate tungah mate ZYA te tungah na gen kei a leh no zong suakta nu ci ei, ci-in ah kiciam uh ci ni maw. In ah hih tengah bang thu om hiam cih leh tua thu in ah, hih thu in ah, bang tawh kibang hiam cih leh Egypt pan a hong paikhiat uh tawh kibang hi ci. Egypt pan a hong paikhiat ding uh a bang ci, Moses in a vaikhak in ah tuuno go dingin ah a si pen bang tungah, zawl tungah tat dingin, tua ciang bang hih om lai le kisam khat om lai. Na innkuan uh a inn sungah om ding. Maw, innkuan a inn sungah om ding. Konglak khawng vengten khawng hawh daldal didi lo ding. Kikhawm kim lai khawng pusuaksuak didi lo ding cihna hi ve. Biakinn sungah om ding. Mate, ai kei pawlpi man sungah om ding deihlak mahmah leng aw. Na vek ua innkuan sungah om ding, tuuno go ding, a si bang tungah tat ding. Tua hi leh vantungmi, a susia vantungmi hong pai ciang bang ci ding, sisan a muh ciangin ah hong paisan ding hi, hong hawi ding hi. Tua dan mah in ah Rahab le thukante kiciamna hong om a, mate, tua hi leh na inn sung uah na innkuan, mate, na nu na pa, na sanggamnu na sanggampate na om vu ci-in ah, a tawpna ah den a i simna a kihel lo khat pen bang om ahi? A inn a theih nading ah bang a cih kul? Paden ah tawlet ah khausan khat khai, mate. Tua khausan in ah a tomin gei leng hih bang tungah si le khausan in ah Jesu sisan lim la hi. Bang bai zong hotkhiatna pen Jesu sisan hang bek hi. Tua pen upna hang tawh. Aina, en numei kizuak zuau khem Rahab in ah Pasian maipha ngahna pen Jesu sisan hang hi a, Jesu dikna in ah a tuam tak ciang tua bang ngah thei hi, cih thu hi ei. In ah hih takah bang hiam cih leh, Rahab le tua tanglai Israel-te in ah a upna uh pen bangci, a upna uh pen gamtatna tawh lakkhia. Upna pen lahkhiat kul. Mate, tua hi ciang upna le sepna pen kikhen thei lo hi cihcih. Rahab pen um pong hen la a innkuan sung, a inn sungah om kei leh, a khausan na khai kei zenzen leh. Mate, upna pen gamtatna tawh lah kul hi. Tua tak ciangin ah Jesu dikna in ei hong tuam thei pan hi, cih thu ahi ve. Jesu sisan in, mate, ei hong honkhia thei pan hi. Jesu dikna in hong tuam thei nei i upna pen gamtatna tawh lah kul hi. Ok, tua ciang behlap nop om dia? Thum man ta, nih cian lai. Tua i Lai Siangtho simna ni thum sung ti den hi ven maw? Tua pen, a ni thum pen, tua Noah si zong Israel mite kiang ni thum sung kisian tua vo, ni thum sung mah ti mah de, Lai Siangtho om in. Tua ni thum a ti nopna, a gen nopna pen bang ahi tam, tua a dot hang nei nuam ing ei. Kuan dawng thei dik sia hang, om ia dina ka mu tawh kibang sia lo. Ni thum pen kiang na study mah het keng ei, ni thum bel om kiaukiau. Thukante ni thum bu, mate den ciang ni thum khat hong om lai in ci. Study lian ciangin ahi hangin ah den ah a dongpa cihna tawh zong kizom thei in teh ci pak ni maw? Study kha lian kha ngei, i theih lohpi hong mawk gen leng lem lo dei ta maw? Ina, tua tawh a kizom khat gen lai vet ni aw. Wednesday ni ding mate. Wednesday ni thulu bang a le, hih zah a hoih mahmah khat ei, thulu hoih mahmah khat. Bang a le, a ki-elpuak, a kikelki, khanglui pau leng maw? Kawlte theih leh, a kisaih ka tungtuan, ci Kawlte theih maw? Saih ka tungtuan, kilungngat lian. A ki-elpuak thumanphate, hih takah bang om hiam cih leh, ken hong gen mai ni, hun sawt ai te maw? Rahab thu le Gibeon khua mite thu a kibatna hi. Gibeon khua mite i za ngeina, Joshua sung mah, mate, Joshua lian bangzah a le, Joshua lian 9 sungah om maw? Gibeon khua mite thu om in ah, tua bang om hiam cih leh a tom a gen leng, amau zong in ah Rahab dan mah a, a kibatna, Israel mite gualzawhna, ahih kei leh Pasian vangliatna amau za maw, Gibeon khua mite in za, hih ten Mosi le, mate, Joshua le Israel ten hong neih semsem in ah, amau kiang tung dih ta Gibeon khua mite in, tua ciang amau bang hi ahi, zuau khem in ah tom gen le hang, an a lui vive, mate, an lum a lui vive, a ap gawp tun in ah khedap a sia teng bulin, puansia teng silh in ah bangci, makaite kiangah, ko pen ka khua uh gamla mahmah in ah, a hang in ah Topa'n note hong ompihna gualzawhna ka zak uh ciangin ah note tawh kipawl dingah hong pai hi ung. Hong hehpih un, ci hehpihna va ngen. Ai ve. Ai na, hehpihna va ngen. In, tua bang ai le, ci lawmte zong um ai cianga, khem ai cianga, um ai cianga, dong thukan sawl kha lo e maw, khelhna uh, thanemna uh, dong phot lo, kan phot lo e, um ziau kha. Makaite thanemna pen kan phot lo aw hi, tua i takin ah. Cina. That lo, ci ziau nei tawm gen le. Ina hih tengah, Gibeon khua mite le Rahab a kibatna mina a khatna tuaktuak ah, za uh, mate, za uh. Topa vangliatna, Topa gualzawhna za tuaktuak. A nihna bang, a nihna, zuaukhem tuaktuak uh a nih uh a. Leuleu maw. Zuaukhem tuaktuak, a thumna bang, bang hang zuaukhem hiam cih leh, a nuntakna uh a kithah ding, thah loh ding ut uh ahih ciangin. Mate, za tuak uh, zuaukhem tuak, suahtakna ngah tuak, hotkhiatna ngah tuak ci mai ni ei. A lina, a lina ciang kilamdang. Gibeon khua mite pen a toma gen leng in ah, tua banga a kihih ciangah makaite'n um ziau in, ahi zonga ni thum khitteh a gei diak a om lam thei ci mate. Tina ni thum hong om leuleu maw. Ni thum sung bu, ni thum kibatna om to kei e. Ni thum khitteh a pam diak a om ahi lam thei ahih cianga makaite heh ta, thah ding hi, hi tai ve. Thah ding hi. Takte tom gen leng Joshua kiangah pai in ah, Joshua in ah hehpihna pia maw, i thulu tua hi. Joshua le makaite hehpihna ngah kei leh tua Gibeon khua mite dena a zuaukhem zenzen uh hanga bangci a kikhawi hanga tun kithei ta ciang gei a mai lam thei cianga vatcip ding. A hang hehpihna ngah ahih cianga makaite'n hehpihna bang le bang le amau tawh kiciam khin ta ahih manin ah, ci-in ah tom gen leng amaute pen Israelte tawh kipawlkhawmin a hanga silate suak. Mate, biakinn tuitawite, singtomte suak maw, silate suak. A hangin ah a kibat zenzen hanga Rahab pen bang suak a le? Tulai dan le gammi suak, citizen suak maw. Huate pen sila suak, Rahab pen gammi suak in ah tom gen le hang David pianna phungpi hong suak a, Jesu pianna phungpi Rahab hi. In hih tengah i phawk ding bang hiam cih leh ngaihsut ding tampi om in. Mosi thukham sungah zuau phuah ding a deih lohna, a hoih lohna tampi tak a om khin hi Lai Siangtho sungah. Himahleh hih zuau phuakte in ah suahtakna ngah uh, mate, hehpihna ngah uh ci ni ei. In a hang a tawpna bel kibang lo, Gibeon khua mite pen sila suak, Rahab pen gammi suak maw. Hale, Thursday ni sin madiakin ah tua ciang, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday i behlap nop om dia guai, thupi om lai tham ding i ve aw. Ok, kei lianpi tawmcik thum tawh kisai, kei zak pang ni. Tena Pasian in ah bang hang thum pen zang pahpah mate, hin tua thum vei a cihna i a khiatna pen kicing mahmah, confirm mahmah cihna hi maw. Hin a gentehna siangtho, siangtho, siangtho cihna mate. A te pen siangtho taktak cihna. A siangtho mel lo, a siangtho mai a cih le bel siangtho thei, siangtho lo thei maw. A yang a tua thum vei a cih le pen siangtho mahmah hi ci. Tua ciang Jews te i a thukhun le a ngeinate uh ah pen na khat limlim a confirm ding ciang mate, a kiciam ding uh ciang a pen hih pen thuman hi ci a ciapteh ding uh ciang a pen thum vei tua dan a kiciamteh maw. Paul in ah ling in a sutna thum vei sitset thu ngen e maw. Tua pen tua Lai Siangtho thak ah zong kimu thei ci ni maw. Tua khit zawh ciangin ah Pasian i mate kimuhna cihna zong kiciamteh thei mate, den a ka cih siangtho, siangtho cih dan a. Tua khit ciang Jesu mahmah zong amah i nuntakna sungah mate kithatlum, tua ciangin ah kigui mate, tua khit zawh ciangin ah hong thokik, khan sungah kikoih, tua ciang hong thokik cih dan, three state ah hong koih hi maw. Tua hi tak ciangin ah thum vei cih a khiatna pen kicing mahmah, hoih mahmah cihna, muanhuai mahmah. Tua na gentehna, nang bang Nu Dim kiangah nong ngaina cih leh ngai mah ci ding, tua pen hong ngai taktak lo zong hi thei lai. Nong ngai takpi hiam? Tua ciang Peter in zong thum vei sitset mate, Jesu in zong na dot kik, tua dan a thum vei kidotna teng pen a confirm mahmahna cihna hi maw. Tua ciang a na khat peuhpeuh i confirm ding lo zong thum vei ta. Pasian dan. Amen. Dang. Tawmcik gen nuam hiam na? Ok, hello. Hi na tua thumvei tawh kisai i U Lianpi i genna zong ama i zonna zong om in, ahi zongin a ken i Lai Siangtho sung le Daubei Thalai i genna pan thumvei tawh kisai pen thupi mahmah ka sak bang hiam cih leh, thumvei pen Jesu sihna pan thokik ni thum khit teh cih dan, thumvei pen testing, thuakna, mi siangthote, midikte thuakna thumvei. Ahi na, thumvei cih na lawh nak uh leh thumvei khit teh tua sungah thuakna vive om maw? Ahi hang a tawpna gualzawhna den a i gen perfect mah maw? Hong cing kik veve cin a tawpna a kizom mah in ahi hang mihingte i thuakna hi kei leh i thuakna thuak ve maw, ni thum sungah thuak tua khit teh U Lianpi gen dan perfect ahi na kicing cih tua Pasian nambatte mah hi, thumvei sagih vei cihte pawl Pasian a vive hi na i kei bang tua ka gen dan mah maw, tua dan a la thei zaw ing ei. Kei tawm khat hong gen puatpuat ning in ah. Bang khat Rahab tawh tua khit ciangin ah, gentehna Abraham mate tua khit ciangin ah hiah Gibeon mite i zuau genna ci mai ni maw? Zuau genna pen Pasian in ah zuau gen ken ci-in ah, a iangah amau zuau gen in ah, a iangah Pasian in ah, na na hehpih ci mai ni. Rahab zong pen om hi ci, om kei ci-in ah mate, a hiangah om gige ci mai ni maw? A genna zong a tuam hi khan cin tua khit ciangin ah hiah Pasian mite tungah tua amau gamlapi dan a kinei in a hiangah a gam nai mate Gibeonte ahi zongin ah tuate i ngaihsut ciangin ah khat veivei, nang le kei zong pen i life application ah UN status khat i ngaihsut ciangin ah i zuau i genna khawng pen peuh kisuang, i kisuanna zong tampi om in ah. Ahi hangin ah bang om a hiam cih leh UN sungah mate tua ama i gam haksa sungah ki-om ci mai ni maw? I dinmun pen tua hi in ah tua tak pan a kibehlap hi in ah, ci mai ni, kisuan loh lam sangin ah ka gen nopna ah tua Rahab-te ahi zongin ah, a dangte in ah zong, tua Jacob nangawn in ah zuau gen ahi ve mate, a pa khem in ah tua teng tawh, Pasian itna ngah in ah, Pasian in ah a thei lo hi lo, thei lua. A hiangah ama i dinmun panin ah bang hiam cih leh tu laitak a i dinmun pen a thupi penpen bang hiam cih leh, what are you right now? Tu laitak a bang na dinmun bang hiam mate? Hun beisa in ah tua bangin ah om kha mah ni teh, a hiangah Pasian tungah eite in ah i mawhnate i thum ciangin ah Pasian in ah i mawhnate hong maisak a, a maisak ciangin ah midang tawh kibang lo. Mate, midang hi leh bel thumvei ka maisak zong ci ding mate, den a thumvei teng gengen leng a hiang Pasian in ah tua i mah hong maisakna teng mangngilh in ah, amah in ah tu laitak a Pasian deihna bangah na nuntakna pen hong sang zaw hi ci maw? Tua gen nuam ing in ah, amau i nuntakna kicin lohna tampi a om kawmkal ah Pasian in ah Rahab ama suan le khak panin ah, honpa piangsak a mate, tuate khit ciangin ah tua den a, Joshua i khuenlotte pen amaute sila i cih hangah Pasian biakinn ah nasem ahih teh a bau uh ngeng thian mahmah mate, tua mite i, Israel-te i thah ding sangah amau nuntakna suakta in ah Pasian mun dangah kum 1000 ka om sang na biakinn ah kum, ni khat ka om a cih mah bangah mi hamphapite hong suak zaw a maw? En, ka cihnopna amaute in ah honpa le gumpa pen na tel ahih manin ah, a lampi a om theithei bangin ah amaute in ah na na zuan hi ci maw? Tua telsiam leng ci hong gen nuam ing ei. Lungdam ei. Sia Hang, na behlapna om na thum tawh kisai ahi zong. Lian lo maw? Hei, hih thum tawh kisai, lawmte gen vive hi na, kei hong ka sim ngei om ina, Judahte ngeina thumvei a gen a le pen thupi mahmah khatna maw, ciang a kicing. Tuate gel kigawm ziau le mate. Thumvei a gen uh le thupi mahmah te kicing cihna cin hi na, tua thum tawh kisai tua mansak ni na, Thursday ni a leng ceu ni le. Man dih ta maw? Thursday ni thulu pen bang ai le, hehpihna in hong phawng, hong lawng mate. Hehpihna in hong phawng, hong lawng, i thulupi hi ta ei. In, tua i gen teng hi ta ina, tua teng a khum ding hi ta hang ina, den a i gensa mah bangin, Gibeon mite na zuau hong khem in, ahi hang ni thum a pai uh leh a gei-ah na om mawk. Tua ciang amau lau lua ta, lau lua ta, hehpihna kisam lua ta. Joshua te makaite kiang hehpihna ngen. Mate, hehpihna kisam lua ta. Hehpihna ngah kei leh kithat mang ding. Tua Tua ahih manin ah a Lai Siangtho hong sim na man nawn dah ni in ah, Ezekiel 18 a neu 23 le Ezekiel 33 a neu 11 ah bang ci hiam cih leh Pasian in ah, mawhnei mi khat a si ka muh ciangin ah nuam ka sa het kei hi, ci Pasian in maw. Mawhnei mi khat a si ka muh ciang nuamsa keng. Tua ahih manin ah a mawhna uh kisik hen la nungta zaw leh ka deih hi. Mawhna kisik leh hehpihna ngah ding cihna hi ve, nungta ding. Tua ahih manin no Israel mite aw, bang hang si nuam sese na hiam cih hi in ah. Hihte zong Gibeon mite hong kisik ahih ciang hehpihna ngah maw. A zawkhem lam kilang ta ahih ciang hih bel mate, a taktak a bel pheksa thusit zong kul nawn lo, vat mang ziau ding hi napi in ah hehpihna ngah kha citciat uh cih thu maw. In hih tengah Rahab in zong zuaukhem, Gibeon mite in zong zuaukhem hi napi in, a zuaukhemna hang bulpi pen Pasian kihtakna, ahih kei leh Pasian vangliatna muhna hang maw. Ei a pen bel i huaihamna hang khawng ding maw, i lawmte hazatna hang khawng lel ding maw. Kibang lo ding, a hang kibang lo ding ci ni. In hih tengah i lesson in hong gen nop in ah khat in bang hiam cih leh, hih Gibeon khua mite in zuaukhem sese loin, ahi ve, zuaukhem sese loin va thum lel le uh cih thu ahi ve. Hehpihna ngah veve lo ding hiam, ahi ve. Maw, a dinmun a kibang lohna maw. Rahab a pen bel tawmkhat huai ci zereuh mate. Na inn ah hong tungte koi ah? Hong tung mah uh ei, ciah khin uh ei. Ciah khin mah ci leng zong man phialphial mate. Man phialphial. Ahi hang hih Gibeon khua mite in ah zuaukhem sese lo, ahi bangin a va pai hen la va thum lel le uh, suahtakna ngah lo ding hiam cih thu ahi ve. Maw. Bangbang ahi zongin a tawptawpna, den a thupatna i gen mah bangin hih Joshua Lai Siangtho le tukal i Lai Siangtho in ah Pasian lainatna le hehpihna pen mi khempeuh in kisam hang, tua hehpihna in hong phawng hi. Nang hong phawng nai hiam? Hong phawng nai kei leh kiphawngsak mengmeng in. Pasian in a second chance bek lo, tul vei bang hun pha hong pia kikkik hi cih thu hi. Maw, i lesson i gen nop. Tua ahih manin ah, hih Joshua Lai Siangtho le hih i lesson pen i tomkaih tak ciangin ah, bangteng kiton hiam cih a khatna ah thumanna. Ahi zongin ah a thu i man theih nadingin ah muanna kisam. Mate, i muan lohpi khat thu mang ding cih bang mate. Thuman kisam a, a thu i man theih nading muan kisam. Mate, tua ahih manin ah i muan tak ciangin ah khapsa gam kingah thei hi. Muang ding, thu mang ding, tua leh khapsa gam tung ding. No trust, no land. Maw, Mangpa, no trust, no land. I muan kei leh khapsa gam tung lo ding. Tua ahih manin ah Joshua Lai Siangtho i deihna pen thu mang ding, um ding, khapsa gam tung ding. Tua teng hi in, ci-a i gen pen a om diam guai? Mai kal ah hehpihna thu kizom to lai ding hi. I tawpna ding i kam ngai ci khawm dia le. Tua bel ngah zo buangin ki-um veng aw. Numei kizuau Rahab in a upna hangin thukan simte a tunsakna hangin zuaukhemte tawh kithat khawm lo hi. Hebru 11 neu 31 ci khawm dia le, khat, nih, thum. Numei kizuak, numei kizuak Rahab in a upna hangin thukan simte a tunsak manin thuman lote tawh a kithat khawm kei hi. Hebru a lian 11, a neu 10. Tuni-in ah Pasian hehpihna nisim nuntakna kiphawngsak lehang, amah tawh kizopna tampi tak kilamdang ding a, khapsa gam tung ding hi hang. Tua teng ci ni le, lungdam ei. Hehpihna in phawng cih thulu tawh lesson makaihsak siapa tungah lungdam hang. Tu-in ah Sabbath School naupangte tung panin ah Pasian kammal pulakna le Pasian min phatna a ban a banin ah ngaito khawm pah ni. Le tu zingsang Sabbath School hunah Pasian min phatna, Pasian kammalte pulakna hong nei Sabbath School sang naupangte a kipan hong hilhsak sia siamahte nakpi takinah Topa inah na mailam vuah Noah dinah thupha hong hisak ngiat ta hen. Tuni pen kikhawm zong mi kipawl cinginah nuam mahmah sa ing mate. Tua hinah biakinn sung zong nuam semsem ahih maninah maikal tak cianginah cidam ludam takinah Topa inah ei teng hong puak kik thei a hih leh i hun zat zia ding pulakna hong nei ning. Chairman hong sepsak dinah Lia Huai Kok hi dinga, Mission News genna Nu Lam Nu hi ding hi. Pasian min phatna hong neihsak dinah Sia Thang Khek te nupa hi dinga, hehpihna inah hong phawnna koici bangin a thei ding, bang nate tungtawn pan a thei ding cih thulu tawh lesson makaihsak dinah Sia Thang Pu hi ding hi. Tu zingsang i hun tuat ciang hinah tunah a baninah hun paito ni. Hello, hello. Happy Sabbath. Tuni inah nung nipi a pawlpi church board member teng ahi thei teng meeting church board khat na nei ung inah tua teng pulakna nei ning. 2025 a guk veina church board meeting a mun biakinn, ZSC biakinn a hun nitak nai 6 le lang panin ah nai 8 le lang, nai 8 sat khit deuh ciang hi. Church board ka teng simsuk ning. Pastor Daniel Mung, Pastor Thu Mung, Sia Mang Pu, Sia Muan Sang, Pa CK Mang, Pa Mung Mun Tuang, Pa Thang Kim Tuang, Pa Pau Thawn Mang, Nu Niang Neu, Nu Nem, Pa Do Lun Mung, Sia Thang Pu, Pa Sang Neu, Siama Zo Ngek cih teng kihel hi. Agenda teng bang hiam cih leh financial report, tua khit teh Khuado huhna ngetna vai, children camp ding cihte na kikum hi ung. Khensatna teng simsuk ning. Khentatnate ZSC 2025 voted 38. Pawlpi sum dinmun sum kempi Pa Mung Mun Tuang in pulakna hong nei a, pawlpi church board in lungkim takin kisang hi. Tulaitakin pawlpi sum pen RM 146,485 le pia 56 om hi. Tua tawh kizom in ah, nung quarter panin ah i sumpi ngah dan ci ni, sumpi ngahna le i sumpi ngah zah le i sumpi zekna hong pulak ning. Nung quarter July, August, September pen i sumpi ngah zah vekpi pen bang zah hiam cih leh RM 147,632 le pia 15 kingah hi. Tua lak panin ah quarter khat sungah i zat in bang zah hiam cih leh, bang zah zang i hiam cih leh pawlpi in ah 15,543 le pia 57 kizang hi. Tua ahih manin ah tua laitak pen pawlpi sum pen 146,000 val cihna ciamteh nop ding ah tua zah pawlpi ah tua laitak sumpi om hi. Tua khit teh khentatna teng simsuk, a ban na simsuk lai ning. ZSC 2025 voted 39. ZAM pan Malaysia Khuado a ding panpihna hong ngetna uh tawh kizui-in pawlpi in RM 400 tawh panpih dingin kithukim hi. ZSC 2025 voted 40. Khan lina, hih khan lina maw? Naupangte khan lina aircon kicing lo ahih manin ah aircon horsepower 1.5 tawh behlap dingin kithukimin kikipsak hi. ZSC 2025 voted 41. ZSC Children Camp pen Camp Director dingin Sia Ha Hang le Siama Cing Lek kisia hi. A hun ding pen December kha sung hi ding hi. ZSC 2025 voted 42. Pawlpi in electric guitar thak lei dingin kithukim a, budget pen RM 5,000 pan 6,000 kikal hi ding hi. Drum earphone zong lei dingin kithukim hi ci, pawlpi in a hia bel guitar bel lei khin maw. Lei khin in a hia guitar tua tum pen uh pen guitar thak hi ei. A man, guitar lei in bangzah man hiam cih leh RM 5292 le pia 50 le pia 5 man in a, zong in a guitar bek lei veuvau ci om thei lo man in a dang a nengneng teng tawh, dena ka dot vat leh RM 6000 val deuh, 6000 ta cih khawng bei hi ci. Nang gen uh ei. ZSC 2025 vote 23 Pathfinder training kha khat a nih vei ta neih dingin kithukim a, hong makaisak dingin Sia Ha Hang le Siamah Cing Deng mah kisia hi. Kha khat in nih vei ta Pathfinder training kineih ding hi. Tua ahih manin a i tate, tate le siamah ten zong, Sia Ha Hang ten nong makaihsak nading un a pawlpi in muanna tak tawh ngap hi. Ok, khat lai-ah ZSC 2025 vote 24, Yatana Tinggi a om Siamah Cing No tuahsiatna hangin ZSC pawlpi in RM 700 tawh kihuh ding a, panpihna pawlpi sung panin zong kidong lai dingin i kipsak hi. Nenta kicing zong siate zasak lai ding uh hi. ZSC 2025 vote 45, Setapak a Bible study hong piaksak Sia Ha Hang pen pawlpi in, pawlpi min tawh lungdamna kiko in a, laibu, pawlpi laibu sungah kiciamteh hi. Tua khit teh ZSC 2025 vote 46 a tawpna ah biakinn pulpit kalaka lui ta ahih manin a kilaih dingin kikhensat a, hong leisak dingin Siamah Zo Ngek ki-ap hi. Tua teng hi ta kisam lai teng siate na kisam bangin nang zaksak ding un a siate tungah ap hang. Za kei uh teh mate, khat vei ci kik ni ngei. Bang a le ka cih pen. Na za mate. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Hun nuam, hun pha, hun kilawm tak mai hong pia i biak Pasian minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Nung in a church board ka tu uh a maw. In a hong pai thei lo teng in a i telsa ding pen, church board i khentatna khempeuh 100% ka thukim hi cihna tawh kipai lo ding ahi ve maw. Tua hi teh, a pai zo lote in zong lungkim takin a, a na san siam ding le i san ding tua pen a ngeina maw, meeting ngeina hi cih tua a thakin a phawk hang in a, tua tak panin a i meeting khensatna manlang mahmah in a tuni in a, hiah, guitar, mate, guitar thak pen hong la dih sin vua, apna nei photphot ni mate. Pasian min phatna bek i neih nadingin a mate, Pasian min than nadingin a, pawlpite in a music pen pawlpi picing khat hi mate, i zat del hi a, tua manin a, tuma pek panin a Mungtawng a mate, Mungtawng a pen kinei in a, tua pen lui khin in a, khangnote i hong ngetna tawh maw, hi a thak silsel khat a kilei hi in a, hi pen 5000 val maw, van kin a kisam nengneng tawh 6000 dektak kibei in a, hi, thungetna ap ni maw, thungetna ap ni leh, ka le Topa mai a kun ni. A siangtho vanglian ka biak ka Topa, Topa Pasian aw, nangmah na hoih hi, Topa nangmah na lian hi. Pawlpi hong cidamsak in a, hong khangtosak in a, hong hingsak in a, Topa Pasian nangman thupha nong pia a, tuni in a Topa ka khensatna om mah bangin a, pawlpi adingin a guitar lei hi ung. Hi guitar in a Topa na minthan nang le, tuni in a Topa Pasian hi guitar in a vantung gamah tatsa lua nangmah min, aw, laiza tawh a kiphatna mah bangin a, hih biakinn siangtho sungah zong Topa, hih in a nangmah minthan nang le nangmah min phat nang in a Topa nangman hong zangsak ta in, a zangte zong nangman thupha hong piaksak in, hih tungtawn in a Topa Pasian mite in a nangmah hoihna nong itnate mu a, na Kha Siangtho in nong ompih a na makaih nang le, hih Topa Pasian guitar mahmah Topa a sia le migilote i suksiatna ahi zongin a, gilo guta buluhte i guknate om lo in a Topa nangman nong kepsak a, na minthan nang in a nong zatsak ngiat nang Jesu min tawh kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. Lungdam hang hi leh. Kai le nungah, church board a kikupna panin a khensatna lian a om lo maw? Bang om hiam cih leh nu le pa nih le thumte i hong a lunggulhna uh bang hiam cih leh pawlpi sang nei zo leng cih pen mate, i tate mailam hun, gentehna kum 10 tung siah kim khawng bang mate. tua 13, 14 ahi zongin ah na la sem zo nai lo, tuate bang pen a taktak a i biakinn pen, hih inn pen kha khat a ni 30 ai hi ve i sap pen maw. A yang a kha khat sunga ni li bek kizang hi ei mate, Sabbath ni li bek kizang. Tuate a gentehna in ah pawlpi sang bang nei zo leng mate, tua teng kaikhawm in ah tua bangin ah nei zo leng pen, i tate la phadawm ding mate, tuate sang mun la a omsa hi a cih lunggulhna le a diakdiakin ah, hun tawm la ni aw, bang hang hiam cih leh siapa, Pastor Rini pen amah, tuni mun khat ah hun zang e. Bang bang hi leh hong lap sawm ning in ah nai 1 ma peuhmah in ah hong tun sawm ning, a lo pen in ah nai 1 le minit 10 khawng ahi zongin ah tua in ah hong tun sawm ning, hong telsiam un ci ahih manin ah maw, hun tawm la ni in ah. In ah Malaysia i tun tung in ah zong pen a taktak a pawlpi sang a om hiam ci a kizong ahi ve maw. A yang a tua laitak a union om nai lo in ah mission om in ah mission pen, ci mai ni, Sen lamte mah hi in ah, siate aw, Malaysia ei Seven Day sang mun dang dan in ah om diam, ei cih ciangin ah om lo hi, ko kumpi sang a koih in ah, gentehna in ah mission a sem nuamte pen Philippines le Thailand ah sang kikah in ah tua teng pan ah a man uh ciangin ah hih tak a mission a sem hi ci. Sang kilunggulh a yang in ah kipiang thei lo in ah UN sang khawng tawh hong kipai ci mai ni maw. In ah a yang in ah a dang ahih leh mimal i dinnate tawh tua bangin ah pawlpi mite i hanciamna tawh hong om in ah maw, tua bangin ah hong om to a. Tua ciangin ah tukum in ah hiah, ei pawl panin ah mate, Sia Thang Khekte, Sia Cin Ngaihte i makaihna tawh Setapak ah, Setapak Zomi Learning Center ci in ah hong kipan mate. Tua in ah kum khat a cing ding hi ta, tua zong ki-api mahmah maw. In ah tua tak pan a zong maw, pawlkhat hong kipan tahto ding a, tua khit ciangin ah kum 10 val hih teng ah tua a lunglutte adingin ah hih teng ah nei zo leng cih pen mate, tua pen kingaihsun in ah. Sang pen i din a leh nasep tam mahmah ding maw, zong kibuai mahmah ding, ahih manin ah thu tampi ngaihsut kul e maw. Tua manin ah nu le pate i lunggulhna ahi zongin ah kithapiakna damdam in ah tua i feedback pen tukum sung mate, December tawp ciang bang pen tua ngai ni in ah maw, ngai ni in ah, tua khit ciangin ah union lamte zong ho ding in ah, tun union nuai hih Malaysia KL ngiat ah union om khin ahih manin ah amaute i direct a i union makaite pen a taktak a, Sabah Sarawak lam Malaysia diktak ahihte amau pen, hang zaw tham ci mai ni maw. In ah amaute supportna bang ciang a hiam cih teng tawh zong, bang khat ni in ah mimal thungetna tawh zong gawmkhawm ni maw. In ah Topan lem a sak a leh zong lampi hong om ding a, tua khit ciangin ah kum kik a ciah leh zong Topa thu thu in ah ngai, a zia ngai ni maw. Tua manin ah, sangvaite zong tua i lungsim ah koih ni maw. Tua hong gen nuam ing. In ah tua lo a dang pen, i pawlpi in ah children camp mate, tu quarter ah children camp kinei ding. Hiah Sia Hang le Siamah Cing Lekte ahi zongin ah ki-ak uh maw. In ah tua hun nuam takin ah nei ding, nu le pate in zong na ngaihsun un la. Tua khit ciangin ah Pathfinder pen kipan taktak ta ding i hih manin ah siate in ah hun lem khat teh Sunday ni khat hong kaihkhop ciangin ah maw, i uniform ding khawng zong e maw. Pathfinder pen uniform kician tawh om le nak etlawm lua, nunga i marching dante ahi zongin ah maw, la, sin ding tampi tak om ahih manin ah a diakdiakin ah angtan huai mahmah pen Sia Hang le Siamah Cing Lek pen Master Guide ciang a man ahi ve, Pathfinder a sang pen maw. Pathfinder a sang pen tua zong Kawlgam level hi lo in ah international level, India pan a kiman ahi maw. Certificate khawng a ngah mang ahih manin ah tuate in hong makaih ding ahih manin ah angtan huai sa ing. Tua ahih manin ah tua teng Pathfinder a ding lei ding kisam a ci a leh mate, tua pen lei ding hi hang ci maw. A kisam bangin ah pan la ding hang a, a diakdiakin ah kei bang ka lunggulh i tua i church anniversary mate, pawlpi birthday i cih ziau, December 13 Sabbath ni bang pen special taka bawl ding in ah Pathfinder te zong kandah khat mah a mate hong citet ding thupi mahmah ding ahi ve maw. Tua a ding zong pen i lungsim ah gel ni ci maw. Tua hong gen nuam ing. Kei le tuni in ah special mahmah khat den a i thuk, bang khat sa om mah bangin ah, hiah Mangpi in zong PowerPoint tawh maw hong lak hen la, Siamah Cing No maw, Siamah Cing No a pen bang ci hiam cih leh Dorcas ten zong pawlkhat huh, tua khit ciangin ah pawlpi in zong pawlkhat huh in ah, amah pen maw, amah i dinmun pen tawm hong gen leng, Siamah Cingno pen amah 2012 kim a hong tung in ah, 2022 kim a ciah kik e maw. En, amah pasal nei ta nei hi in ah, Yatana Tengyi lama om, Shan gam lama khangkhia hi in ah, amau Seventh Day Adventist te i, ei Zomite i phualpi pian ahi ve maw. Siamah Cingno pen a theite, a thei, i theih baih nading ah Sia Kang Lo thei hang mate, Sia Kang Lo zi i u ahi ve maw. Hi in ah amah hih taka hong om lai in ah, ko Sia Thu Mung tawh zong va veh zel ci mai in ah, a nasepna khawng ah thungetna nei in ah, sawma khat zong pia zel, tua khit teh KLC, AC khawng ah zong kikhawm zel, Pudu ah zong kikhawm cih dan in ah, a kikhawm kawikawi thei e maw, kikhawm kawikawi ka cih ciangin ah, amah pen Kawlpau la siam, ei pau la siam maw, a khua bel Laitui khuasuak hi in ah, a iang a Kawlgam a khangkhia ci mai ni maw. En ah, tua bang hi in ah, amah pen Pasian it mahmah hi a. Tua a ciah toh ciangin ah maw, a ciah toh ciangin hih taka a uai sungah maw, Siamah hi in ah, a ciah toh ciangah kamsiatna lianpi tawh, ka thuzak a man, a man hiam bel, amah khan lian keng in ah, a pasal in letkhan nawn lo cih dan ahi ve. In ah, amah in ah bangci hiam cih leh, tua bang ahi a leh ci in ah, amah zong mission a kipia in ah, Palawng tawng ah maw, Palawng tawng, Shan gam a Palawng tawng, tua Yatana Tengyi pan ah a gamla pian tua Palawng tawng ah mission nasep maw, a sem ding in ah amah kipiakhia. In ah tua taka va sem in ah, tua khit ciangin ah, ni 24 kha 8, 2025 in ah, Yatana Tengyi ah a nu om lai in ah, a nu dam lo ahih manin ah amah tua a khoi ding a hong ciah. In ah tua taka gam sung mite in ah, Yatana Tengyi pen control in ah kuamah vak thei lo. Tua taka haksatna tampi nei in ah, tua ni 3, September ni 3 kha 9, 2025 maw. September ni 3 kha 9, 2025 in ah, huan sunga a pai a leh tua bom a kisiah pen aman sik kha e maw. Kamsiatna tawh, kamsiatna lianpi tawh tua sik kha ahih manin ah, tua a sik khakna tungtawn in ah bangci hiam cih leh, a khe veilam, a khe veilam tawng, tuate a gil teng kha maw, numeite, numei group ah zong koih ing mate, a gil teng kha, tua khit teh a khut veilam cih dan in ah, tampi thuak e maw. A ban a om lai in ah, in ah tua bangin ah amah pen liamna lianpi nei ahi ve maw. Liamna mulkimhuai mahmah. Facebook ah zong a kikoih ciang zong pen bangci hiam cih leh, sensitive ci in ah kilang nuam lo, a iang a en nuam valvalte a ding a et theih bek a om ahi ve maw. In ah a khasiathuai mahmah e maw. A diakdiakin a gen leng, nupite tel dingin ah bangci hiam cih leh hih a khak ciangin ah a khe pen, a khak bek tham lo in ah tua a tang nei in ah a gil tawh maw, bek tham lo in ah a numei van khawng zong kha nen ngawp in ah a tua khawng zong a kikhui tawm ci mai ni maw. Tua zah dong hi in ah, tua bangin ah om in ah, zato pan bel tuak ta in ah jaithauh tawh, ahi hangin ah tun ama i nuntakna a cian lai teng pen hih bangin ah mi vaksa ci mai ni maw, tua banga a om ding hi ta mai ve, a nuntakna. Tua ahih manin ah ute naute, pawlpi in zong pawlkhat mate, tua khit ciangin ah Dorcas in zong cih dan in ah eite in ah, ama a dingin ah, i panlak tekna dingin ah maw, tua pen hong thum ing in ah, mimal khat ciat in ah zong maw, hih takah Mate lian 5 a neu 7 ah bang ci hiam cih leh, midang a hehpih theite in mi hampha ahi uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in hehpihna a ngah ding uh hi, ci maw. Pasian hehpihna a ngah kik ding nang le kei i hi a, tua a dingin ah midangte i hehpih theih ciangin ah Pasian in hong hehpih ding hi, ci maw. Nidang lai-in ah, mi khat om in ah, amah in ah kumpipa kiangah leiba tampi tak nei in ah, a piak ding ni ciangah a piak theih loh ciangin ah bang ciang kumpipa kiangah va pai in ah, kumpipa kiangah khukdin in ah hehpihna tawh hong telsiam lai-in, hun hong pia lai-in a cih ciangin ah, lungsim tak tawh gen ahih manin ah kumpipa in ah hehpih ahih manin ah tua pen bang ci hiam cih leh, nang na zi na ta tawh om a, tua bang leiba haksa takpi na hih leh hong maisak ing ci-in ah, Tua khit ciang amah zong lungdam lua, inn lama ciah in ah lampi ah ciah hi ve. A lawmte khat, ama sum, aman sum 100 bang a ba kimaisak hi leh, 100 bang a lawmte a ba pen bang ci hiam cih leh, aman na sum nong piak meng kei a leh ci in ah a tawl va san in ah, a piak zawh lohte a thong ah khum hi ci. Kumpipa in ah a khonung zak ciang in ah tuapa sam in ah a leiba teng lohsak kik hi a cih dan a. Ute naute, Pasian hehpihna lianpi nang le kei maw, hehpihna hanga hong phawng, hehpihna in hong phawng, tuni a i letsong dan in ah tua Pasian hehpihna pen nang le kei in ah i nei a. Pasian nasemte a level tampi om teh, pastor a sem om teh, gam mial ah a sem a tuamtuam om in teh, tua lak pan in ah Siamah Cingno in ah maw, amah in ah Palawng tawng ah ahih theih zah in ah Pasian nasem hi a, tua Pasian nasepna panin ah hih bangin ah tuahsiatnate tuak in ah, amah in nuntak sung tawntung mite uh huh maw, mite i panpihna teng tawh zang ding ahih manin ah tuni in ah nang le kei in ah huh dih, i huh theih ding maw, tua pen. CK Khai bang phawk liang hang mate. CK Khai le bang a ci diam thei khang mate. Ai, aman tun ta nei ta in ah, amah zong it siam mahmah ding e maw. Ei zong ta nei ite, en zong tel siam maw. In ah, a hiang a nute in na na tel siam zaw lai uh leute thupi zaw lai hi maw. Ka ta koi ah om a hiam, ka gei ah koi teng ah om a hiam ci maw. I kat siam ding thupi e maw. Kai le, tua ahih manin ah, tuni in ah ka request nop pen Pa CK Mang, Pa CK Mang amah a kizen pen hi in ah, laidal khat tawh, hih pen urgent hi tuan lo, amah i nuntak sungah huh ding a kisam den ahih manin ah maw, tua laidal sungah no innkuan, no nupa, tangvalte zong, nungakte zong, nang bangzah pia zo ding, mate, en upna kamciam cih dan a promise pia ding, kamciam pia ding in ah tu kha sungah damdam a dim lel ding maw. Tua manin ah, Pa CK in ah hong na gelhsak hen la, a masa pen in ah ko innkuan 100 maw, tua na na gelh pau maw. 200 ci ning ei. Maw, en ah tua na na ciamteh in la, tua a gei panin ah a ban a ban in ah mate, tua tawmtek tawmtek guai. Tua bek hi lo, a nuntak bup a dingin ah mi huh le mi panpih a, amah a nuntakna a zangsuak ding ahih manin ah hehpihhuai lua hi maw. Pasian a it, ama hih theih zah a Pasian nasem khat ahih manin ah, ute naute, i huh theih zah in ah maw, huh ding hi hang. Tua ahih manin ah i piak zawh zahzah ding na na ciamteh un la, tua hi pah lo in ah maw, tu kha sung, tu kha bei ma in ah i lem hunhunte ah i piak theih ding in ah maw, tua kamciam khat tua kaikhawm ni ci hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah maikal sunga Khuado pawi tung ding hi petmah ta maw, tua hong zasak ning in ah, Khuado pawi hong tung ding hi petmah ta ahih manin ah, Khuado puan ding mate, Khuado puan ding pen silh khat 30 hi in ah, hua a nungah om in ah, khangnote in ah mate, hehpihna tawh tavuan hong laksak ahi zongin ah, i pai ciangin ah zong i lei veve ding e, hih teng panin ah i pawlpi ah, sia aw, no pawlpi panin ah a lei zo a om a leh biakinn ah hong koih nung ci ahih manin ah, tua a lei zote in ah silh khat 30 in ah maw, hua a nungah om hi, Khuado pawi puan maw. In ah Khuado pawi, tua khit ciangin ah Zomi Nam Nite pen ei Zomi i hih manin ah pai in ah nuamtaka i va ki-uap pen minam zia zong hi a, Pasian deihna tawh zong kilang ngat het lo mate. Tua ahih manin ah zong pai ding, api ding, bang hang hiam cih leh hihte khempeuh pen community-te, makaite i sepna hi in ah, amaute pen i aku penpente e maw. Hih takah tu laitakin ah haksatna nei leng zong amaute kiangah i tai ding hi a, i dam loh ciang zong zato khat vei hong paipih zo ing ei. A hiang UN lamte ahi zongin ah a kisamna, a kisap ciangin ah amau kiang mah a kitai den hi mate. Mat le hen ci leng zong pen amaute mah i koh penpen ahih manin ah maw, tua ahih manin ah amau zong api siam ding hi hang ci hong gen nuam ing. In ah, siapa zong tung nai lo ahih manin ah i lungsim a i ngaihsutnate bang khat in ah 273 ahi a, a sia ding honkhia in a cih pen. Pa Mung in ah tua thu ngen kawm in ah maw. Khat in hih teng pan zong hong pai le mate, idea. Tua la sa hithiat lai ni, siapa hong tung nai kei. Bang hang hiam cih leh siapa mun dang pan a amah hong bang khat ahih manin ah zong hong tung dek in cin maw. I hun i lakna in ah, Pa Mung hih takah hong pai hen la, tuate ken zong Siamah Cing No a dingin ah tua khit ciangin ah thungetna nei ni maw? A sia ding honkhia in tua la sa kawmin ah i lungsim ah i phalzah ding mate tua gelh ciat ni aw. Guai, hih lam pan zong mate khat in ah, kei lianpi maw, hih teng panin ah bangzah ding cih mate, na na kan zungzung ve vua aw. Pa CK bek tham lo in ah. A si ding dawnin mawhna le sihna panin dawngkhia in, ka hehna khial nite phawngin a pukte Jesu hawmna theisak in amaute. thupha dongte mate, na na zom un la, ken thungetna tomno khat hong nei ning in ah, information pawlkhat zong om lai te maw. Thungetna nei ni le. Halleluiah, vanglian ka biak ka Topa. Tuni in ah Siamah Cingno i thuaknate ka ngaihsut uh ciangin ah, khasiatpih in ah Topa Pasian aw ka thuakpih uh hi. Himahleh Topa nangman a nuntaknate na hawi lai a, Topa Pasian a nuntakna bup ah kep le khoi a om ding, nangmah nasem a a kipia na tanu Topa Pasian nangman mangngilh lo in ah Topa, leitung bup mun tuamtuam a om ahi na mi siangthote tungtawn in ah Topa, tua bek tham lo in ah mailam hun ah zong Topa Jehovah Jireh na hihnate Topa nangman hong kilangsak in. ZAC panin ah Topa ka piak zawh zahzah uh tuni in ah ka kamciamte uh Topa tangtung ah, hihte in ah Topa Pasian aw man nei ngiat a Siamah nu ading in ah nangmah phawkna le Topa, nangmah sungah zungthak thukkhakna, nangmah muan semsemna, a dampihna Topa nangman hong suaksak in, na Kha Siangtho in hong makaih in, na thupha, na hoihna, na itna a thakthak in ah hong muhsak a, mailam hun kalsuanna ahihna khempeuh ah Topa nangman hong ompih a, tuni ah a huh, midangte a huhte in ah Topa na hehpihna ngah in ah Topa, leitung thupha, vantung thuphate Topa nangman hong guanna, Topa Pasian aw, Topa nangmah hoihna nong muhsak ngiat nang, Jesu min tawh nangmah khut kong muan uh zawh kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. Kai leh, i hun tawm om lai in ah, mate, ngai hi ciat tawldam takin ah om ni aw. Goi, Tang Sing Tawng hehpihna tawh hong ding pak. Khut lam, Muizawl pan maw, lungdam ei le na na tu kik o maw. Tang Sing Tawng hi in ah, amah pen Topa i thupha, Laipian pan a Khristian hong suak, tapidaw upna hong nei in ah, tua khit ciangin ah, tui kiphum in ah, ahi hang a aman Lai Siangtho pen a thuk zaw a na na kan nuam ci mai na maw. Tua teng tawh a lunglut semsem in ah, tua khit ciangin ah Pastor Biak Chawn i sermon te ahi zong amah pen Mizo gam khawng ah zong a pai maw, Muizawl khua in ah, tua tak pan a nasem, amah a om ahih manin ah Mizo paute thei in ah tua sermon te a ngaih ciangin ah pasuh bang phawk kik liang hang maw. Adventist upnate zong in ah Lai Siangtho tawh kituaknate damdam in ah hong thei in ah, tua tak pan in ah Sungai Long pan in ah, Pa VM Pau Bawi i thei na. Amah hua lam ah a na om hi in ah, tua bang na lunglut a leh siate ci in ah hong contact sak e maw. Tua ahih manin ah ki contact in ah tuni in ah i biakinn hong tung thei ahih manin ah lungdam hang, Topa in minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Zan hal zan zong hiah, biakinn ah giak in ah Pasian thute kikum khawm in ah thu ngen khawm kai ve maw. Mailam hun ah zong tua sang a thuk zaw aman zong sin to ding, hong sim toto ding hi maw. Topa in thupha hong piaksak hen la, Seventh Day Adventist te pen kicing kei ung, ahi hangin ah tuni in ah Lai Siangtho in ci hi cihna bang a mate, tua nuntak nadingin ah, kin valval a tua a zong a a kalsuante ka hi uh hi ci maw, tua hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah a nihna ah, guai, innkuan thak kibehlap ve aw, koi, Nu Cian Nu pen khut hong lam pak dente, dente zong me, a dang teng zong bang, nang ding pak o le. Amah, a hua ci hang a ding ai maw. Halleluiah. Na na tu kik o le, dente, interview na zong nei ding maw. Palang zi ai ve maw, Palang i thei na. Palang zi hi in ah, amau innkuan tun, kemnute unau, Palang hong tung khin in ah tun, Nu Cian Nu le maw, tate thum hong tun beh. Innkuan bup a tun Malaysia hong tung in ah innkuan khat a kibehlap hi hang ei maw. Lungdam, Champhai pan a gam khat kan, gam nih kan a Malaysia hong tung hi ta zen e. Kawlgam hong kan in ah, Thailand hong kan in ah maw. Lampi, lamkal a tuah thute gen ding, gensak leng pen tampi tak om ding maw, teci panna tampi tak nei ding. Tuni in ah eite tawh biakpiakna nei khawm i hih manin ah, hih bangin ah, om khawm thei mate. Innkuan khat bangin ah kalsuan khawm thei i hih manin ah lungdam hang, Topa in a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Tua khit ciangin ah, Sia Ha Hang maw, Sia Ha Hang hiah, Sia Kim Pu tawh kihoho pen maw. Midang het lo maw. Amah pen tun, idol kidemna mate. Tua Zo idol kidemna ah level 4 pass ta maw. Tu nitakte maw, tua a final ciang ding ahi a le tua. Hi nai lo mate. Oh, top 5 maw, tua kidemna hong om lai ding e. A sen a sen a, amah zong, Hong nei a man ah zong api tek ni maw, api tek ni. Nitak nai 7 te ci a, den ah, zan a Sia Kim Pu i bang khat mate. In ah, i pawlpi pan pen, Enel Muanpi mate. Tua zong, sangpi hong tung thei, tua khit ciang ah Sia Hang zong lametna lianpi nei hang maw, Topan thupha hong piaksak hen la, Topan hong kepsak hen, tua thakin a phawk ni. Tua khit ciangin ah, tu laitaka ko a diakdiaka ko innkuan in bang ka lungsim a hong zawh mahmah maw. Pastor Thlenga, thungetna, mimal thungetna zong phawk ni. Amah, Tulsa a Pasian nasem nunga crusade a neih khit ciangin ah, tua teng pana hong zawm suak in ah, ummawh lopi in ah, gastric ulcer ci-in ah mate, tua gilpi le gilzang cancer dan hi in ah. Tua ahih manin ah thungetna phawk ni, Topan sep lah nei lo hi maw. Nu Niang zong Topan damna hong pia maw. Halleluiah. Nunga ko va pai in ah, beisiang nai lo in ah, thumvei chemo zom lai ding a ci ei ve maw. Amah bang pen a mel le amah, aman bang bel sia hi takpi ding maw, kei dam ta veng aw a ci ei ve, amah nasep a zong nuam lo ta e maw. Nasep a zong nuam lo ta. In ah, nasep a muh zawh kei leh inn khawng a sam a kuang khawng sawmsak leng zong nasep mah hi zel e. Cidam tua zah zong a amah a kingap ta e maw, Topan thupha hong piaksak hen la. A hiangin ah, CT scan a i et ciangin ah, beisiang nai lo ahih manin ah cihna tawh mate, tua zop ding ahih manin ah tua zong thungetna phawk ni maw. In ah, tua khit ciangin ah pawlpi Malaysia, Seventh Day Adventist teng den nunga ka gen mah bangin ah ARM khawmpi maw, ARM khawmpi pen kum tawp lama i neih den hi a, tua pen November 15 ni in ah nei ding hang a, tua inn tungah maw, hih inn tungah, Marate biakinn hi in ah, amau pen ei dan a a khan neute om lo in ah hallpi a bawl in ah, tua takah en zang ding in ah, tua takah a dim let teng hih tengah maw, tuate an nekna ahi zongin ah, a lem dandan in ah, tua dan in ah, ni 15 ni in ah hi ding a, 16 panin ah i biakinn tekah nitak a mate a leh ciangin ah Pastor Kang Lo hi ding hi ei maw. Upper Myanmar Section President maw, tua pen i speaker ding hi in ah, tua hong pai in ah, biakinn kimah nitak sim in ah tua kikhopna nei ding hang a, tukum pen a lamdang diak ARM biak kikhopna i neih khit ciangin ah, tua pen November 15 hi in ah, a Sabbath kik 22 ciangin ah, bang hiam cih leh Harvest, Malaysia Harvest 2025 maw, Malaysia sunga anlak pawipi ci-in ah Union bup, Sabah, Sarawak, hih, KL kuam teng mate, Union buppi tua pen a gualzawhna mate, anlak ni ci-in ah hua Wisma MCA tuma khatvei i neih mate, Sangbawite pawl kituiphumna in ah, tua takah khatvei, tua takah gualzawhna pawi kham in ah, tuiphumna pawipi zong om ding ahih manin ah maw, khangnote ahi zongin ah, nupi papite tui kiphum nai lo maw, Bible study i neih khitsate ahi zongin ah, a nei nuamte zong tun hun om hi, siate kiangah hong gen un maw. Tua khit ciangin ah pongman pawlpi mi hi in ah, ken thei khin ing ei mate, kei a zong kicing ta, a tua ma Bible study ka neih loh hangin ah tuni-in ah tuiphum lunggulh ing i cih a leh zong hong gen un maw. Tua pen tuiphum nading hun pha hi. In ah, i union ahi zongin ah siate, pastorte in ah tui hong kiphum ding ahih manin ah angtan huai mahmah hi maw. Tua manin ah tua takah, tui kiphum dingte i lungsim, i pum, i kha a thakin ah kipia ni maw. Then, tuma a kong gengensa mah bangin ah nupa ah zong tui kiphum nai lo, i pasalte zong in ah i zite om a leh zong kihanthawn ni, kitelsiam ni, sawm ni. Bang hang hiam cih leh tua tuiphumna in ah pawlpi a member lutna lampi man pen hi. Telsiam ni ah Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua tungtawn in ah hih pawlpi ah Adventist family ah, Adventist church ah mapang ning in ah, ka hih theih bangin ah mapang in ah, mate, Dorcas lamah ahi zongin ah, tua lamah ahi zongin ah, makai ding ahi zongin ah, a hih theih bangin ah mapang ning i cih a leh tua pen a kisapna ciang om hi maw. Tua manin ah, thu saupi mah ngaihsun in ah, thu saupi mah khualkawm in ah, bek tham lo in ah, i zi i pasalte in ah tua tui kiphumna tungtawn in ah i itnate kikip a i innsung cidam ding hi cih mate. Tua i ngaihsut a le zong tua tui kiphum kikna pen a sia hi peuhmah lo hi cih maw. Tuni-in ah a thakin ah tua hong gen nuam ing. In ah tua tak ah zong hun nuamtak i zat theih nadingin ah thungetna phawk ciat ni maw. In ah tuni pen siapa hong tung dek ta inteh maw, hun sawt lo ding ahih manin ah, siapa ngak ni in ah maw. I hunte nuamtakin ah zang ni cih hong gen nuam ing. A la number 277, Zion khua i pai hi sa khawm ni maw guai. Topa i teng pai ni, langsak ni i nuamna, kituak takin la sa khawm ni, kituak takin la sa khawm ni. Topa tokhom kim a, Topa tokhom kim a, Zion khua i pai hi. A kilawm khua phapi zai, aw ni tun ma teng kah toto, ni kilawm Pasian khuapi Zion.